This will be the final performance for today, our 19th annual Tahiti Fit here in San Jose, California. Ladies and gentlemen, are you ready? Then please put your hands together and warmly welcome back from Daly City, California, Namenzo! Tahitia mai, tātou atoa I te tātaura ai San Jose nei. Piti tawatini a huru maho e. Maera e manawa, ia tātou pātoa. Yorana iau e te hui whātere no San Jose. Yorana iau e te maumanahingi. Yorana te pupu atoa, te pupu ori, te pupu otea. Yorana ia tātou pauroa. E manawa iaura. Iau e te tomite. Matote I te pupu Namenzo. A whai mai nei mātou te matoroi pehe. Te mau pehe. Tā tau I whaataa mai. E te mau pehe. Tā mātou I imi. Nā o tau te reira. E whaaro mai. Tomite, Yorana, wharo mai tā mātou pehe mata mua, pāhai. Wharo mai te piti o te pehe, hito toki. Wharo mai te toru te pehe, pāia. Wharo mai te maho te pehe, bora bora. Wharo mai te ono te pehe, bora. Wharo mai te hito te pehe, tākoto. Wharo mai tā mātou pehe hopea, te are tāporo. Whao te tā mātou mō pehe, whātāhia, tomite, maruru.
Go Edip! Direct shot, Momentum. Direct shot.